ríki sólar og mána. Vörpum örlitlu ljósi á þennan stað. Sendiboðin, Ratatoskur. Valinn, næstminnsti hjörturinn, með horn sem borin af sjö stjörnum. Sendi bóði Eskitresins. Þið hlotnast styrkur mjölnis, heill sé þér Þór, og þrumi veðurs og hugrekkis. Thank you.
minnsti hjörturinn ber uppi stjörnuna himninum, allta börn loka, úlfarnir skoll og hat, sólin og mánu. Þú hefur fundið rúnina á norður himninum. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.